Сфӕлдыстадон адӕймаг дӕр мӕхи уыйас не схондзынӕн. Литературӕйӕн мӕ бон куыд у, афтӕ лӕггад кӕнын нӕ литературӕйӕн. Уыцы лӕггад мӕнӕ-мӕнӕ диссаг нӕу, фӕлӕ архайдзынӕн дарддӕр лӕггад кӕныныл литературӕйӕн гӕнӕн ма амалӕй. Нӕ литературӕйӕн ӕнӕмӕнгӕй фидӕн ис. Мадӕлон ӕвзагыл чи фыссы, ахӕмтӕ ис ӕмӕ мӕ уырны ӕнӕмӕнгӕй уыдзӕни. Фӕлӕ ныртӕккӕ ам хъуыддаг афтӕ рауади, ӕмӕ стыр хъыгагӕн ӕртӕккӕ фыссӕг уый дӕсныйад нӕу. Уый ома ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы проблемӕ у, ӕнӕхъӕн паддзахады проблемӕ, уый нӕ республикӕйы проблемӕ нӕу. Фыссӕг дӕсныйад нал у Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыссӕг ӕцӕг курдиатджын адӕймагӕн уавӕртӕ арӕзт нӕ цӕуы, куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕртӕ йӕхиуыл кусынӕн. Иууылдӕр ӕй зонӕм, чиныг ын ӕппӕты фылдӕр, ӕппӕт хуыздӕр чиныг ын, зӕгъӕм, рауагъдад рауагъта, нӕ кӕнӕ йын спонсор феххуыс кодта, цыдӕр амалхъом адӕймаг ӕмӕ йӕ чиныг рацыдис. Фӕлӕ уый фӕстӕ та цы? Советон рӕстӕг куыд уыди, афтӕ хорз гонорар уыцы чиныгӕн нӕ исы ныртӕккӕ ӕрыгон фыссӕг, нӕ? Уый хорз гонорар куы райса ӕмӕ йӕ бон мӕй дыууӕ бон мӕйы, зӕгъӕм, бадын ӕмӕ дарддӕр йӕхиуыл кусыны гӕнӕн ын куы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд йӕ рӕзгӕ дӕр ӕндӕрхуызон кӕндзӕн, рӕвдздӕр кӕндзӕн, хуыздӕр кӕндзӕн. Фӕлӕ уый куыд загътон, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы проблемӕ у. Уыцы проблемӕмӕ уӕддӕр паддзахады разамонджыты рдыгӕй бӕлвырд цыдӕр цӕстӕнгас здӕхт цӕуы, цыдӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы. Мӕнӕ национ литературӕты, Уӕрӕсейы национ литературӕты фестиваль аразын райдтой, зӕгъӕм, уыцы фестивалы Иу хайы дӕр архайдтон, цыди Дӕллаг Новгороды, уыдыстӕм Пушкины бынӕтты Болдинӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый дын иу мадзал, ис ма мӕнӕ чиныг кӕсыны рӕзтӕн программӕтӕ, ахӕм цыдӕртӕ ис. Мӕ хериодӕттӕ кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусын куы райдайой, уӕд ӕнӕмӕнг нӕ литературӕйӕн дӕр фидӕн уыдзӕн. Ӕрцыд хуызистытӕй азфыст рафӕлдахыны рӕстӕг Шамил Дзомагъы йӕ бинонтимӕ, ӕмкусджытимӕ. Ноджы ма сфӕлдыстадон конкурсты архайӕг сывӕллӕттимӕ, лекциты ӕмӕ ӕхсӕнадон куысты рӕстӕг. Уый фӕстӕ стъӕлф Шамилы цыртдзӕвӕн Намысы аллеяйы. Нӕ, уый бирӕ стъӕлфон у. Ацы чиныг нырма райдайӕн у. Бирӕ зӕгъинӕгтӕ ма ис нӕ дуджы хъайтары тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг рухс феной. Рухс адӕймагӕй баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты йӕхӕдӕг дӕр. Зӕрдӕ-иу ӕрбауынгӕг уыдзӕн, цӕссыг-иу фӕзындзӕн, фӕлӕ нӕ уӕддӕр Шамилы мидбылхудт тавдзӕн, цӕрыны ныфс нын дӕтдзӕн. Ӕцӕг фыссӕг у, йӕ мидӕг йӕ курдиат кӕмӕн цӕры, мӕ йӕ курдиат размӕ кӕй тӕры ӕмӕ ног уацмыстӕ фӕлындынмӕ кӕй разӕнгард кӕны йӕ курдиат. Фыссӕг чи нӕу, уый та мачи йӕм фӕхъыг уӕд, фӕлӕ ахӕмтӕ дӕр ис бирӕ. Пенсийы рацыди, йӕ бинон цард сарӕзта, йӕ сывӕллӕтты фӕндӕгтыл сӕвӕрдта. Хӕрын куыст ницуалимӕ хъуамӕ суа фыссӕг. Ахӕмтӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фысджытӕ никуы суыдзысты. Зӕгъӕм, цард-цӕрӕнбонты, зӕгъӕм, мӕнӕ уӕзласӕн машинӕйыл чи ничи не сбадтӕ, ӕмӕ ныр пенсийы рацыдтӕ уӕзласӕн машинӕйыл сбадтӕн кусын байдыдтай. Уымӕн гӕнӕн куыд нӕй, афтӕ курдиат ӕвиппайты пенсийы куы рацӕуӕд дӕр нал фӕзындзӕнис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, иу сӕйраг барӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, цард-цӕрӕнбонты уыцы куыст чи кӕны, уыцы курдиат ӕнцад-ӕнцой кӕй нӕ уадзы, уый у цӕг фыссӕг. Мӕнӕ махӕмтӕ ис бирӕ. Лӕмӕгъ фысджытӕ дӕр нӕм бирӕ и мӕ уадзы мӕ уыдон дӕр уый. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы фысджытӕн уыдзӕн фылдӕр фадӕттӕ сӕхиуыл кусынӕн. Йе хистӕр фӕлтӕрӕй кӕй зӕгъдзынӕн, хистӕр фӕлтӕр, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр хорз зонӕм. Райдай Ходы Камалӕй, Дзасохты Музаферӕй. Ӕртӕккӕ уыдон не хсӕн сты хистӕртӕй ма, ис ма дзы ноджыдӕр бирӕтӕ. Уыдон не хсӕн сты, уыдоныл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕры. Уӕд астӕуккаг фӕлтӕрӕй дӕр ранымайӕн ис, зӕгъӕм, Скъодтаты Эльбрусы Славик, Къадзаты Станиславы ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕрыгӕттӕй та йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕртӕккӕ хуыздӕр чи фыссы, уыдонӕй сфӕнысан кӕнин Баситы Зӕлинӕйы. Уымӕн ис хорз фидӕн, уымӕн ис стыр фидӕн нӕ литературӕйы. Кӕд, куыд зӕгъын, афтӕ йӕхиуыл ын кусыны фадӕттӕ уа, уӕд. Ацы хабар зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕцӕгдӕр курдиат кӕмӕ и, ӕмӕ уыцы курдиат йӕ мидӕг кӕмӕн бады, уый йӕ уыцы курдиат ӕнӕмӕнгӕй размӕ тӕрдзӕн уыцы адӕймаджы ӕмӕ ӕнӕмӕнг фыссӕни, ӕнӕмӕнг фӕлдисдзӕн йӕ уацмыстӕ. Ортӕ кӕмдӕр цалдӕр раны куы куса литературӕимӕ баст быны куыстытӕ чи не сты, ахӕм бынӕтты, уымӕн ӕмӕ йӕ бинонты дарын хъӕуы, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд хъуамӕ бада ӕмӕ кӕд хъуамӕ фысса йӕ уацмыстӕ, стӕй чингуытӕ дӕр кӕд кӕса ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ дӕр кӕд фылдӕр кӕна. Уыцы хъуыддаджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй, ӕнӕ паддзахады цӕстдардӕй стыр хорздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕй нӕ литературӕйы дӕр, стӕй иумӕйагӕй уӕрӕсейаг литературӕйы дӕр. Ме мдугонтӕй мӕхӕдӕг кӕй федтон, мӕхӕдӕг кӕимӕ ныхас кодтон кӕнӕ ныр дӕр ныхас кӕнын, уыдон нӕмӕнг сты Джыккайты Шамил йӕхӕдӕг. Уый уацмыстӕ кӕсын, уый уацмыстӕм арфӕй-арфдӕр ӕнкъарыныл архайын. Уый иу. Дарддӕр Дзасохты Музафер ӕнӕмӕнгӕй, нӕ хорз хистӕр, Ирыстоны кадджындӕр хистӕртӕй иу, афтӕ рауади хъысмӕт ӕмӕ Дзасохты Музаферимӕ мах уыдыстӕм Венгрийы дӕр, уым ын лӕвӕрдтой литературон преми, ома ӕхцайы преми нӕ уыди, фӕлӕ ӕхсаргард, Балин Балаши, зӕгъгӕ, сӕм ахӕм классик уыди, ӕмӕ уый уацмыстӕ хуыздӕр чи ратӕлмац кӕны искӕцы ӕвзагмӕ, уымӕн йоцы ӕхсаргард балӕвар кӕнынц. Ӕмӕ йоцы преми исын мацдыстӕм уырдӕм Музаферимӕ. Уый размӕ дӕр ӕй хорз зыдтон, фӕлӕ уӕддӕр цалдӕр боны иумӕ уыдыстӕм, уым дӕр йемӕ бирӕ фӕныхас кодтон, мӕ уый дӕр мӕ зӕрдӕйӕн дихцондзинад. Афтӕ ма мӕ бон зӕгъын у, абон Хуыцауӕй разы не хсӕн ис Ходы Камал, уый дӕр у Ирыстоны дзырддзӕугӕдӕр, кадджындӕр, куырыхондӕр хистӕртӕй иу. Ӕмӕ уымӕй дӕр бирӕ зонд райстон ӕмӕ амондджын дӕн уымӕй, абон дӕр мӕ бон кӕй у, афтӕ зӕгъӕм, цыфӕнды рӕстӕг дӕр ӕм бацӕуын, цыфӕнды рӕстӕг дӕр ӕм бадзурын, цыфӕнды рӕстӕг дӕр йемӕ аныхас кӕнын, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йе ма ахӕмтӕ ис ноджыдӕр. Хорз хистӕртӕ сты уыдон иууылдӕр. Сӕ уацмыстӕ сты мидисджын, ӕмӕ сӕ цас фылдӕр кӕса адӕймаг, цас фылдӕр се сфӕлдыстадон дунемӕ къахдзӕфтӕ кӕна, уыйас уыдзӕни йӕхицӕн хуыздӕр. Чиныг у, уый раджы загътой, чиныг у фыццаджыдӕр зонды хос. Чиныг у адӕймаджы хъуыды кӕнын чи ахуыр кӕны, йӕ ахӕм фӕрӕз. Ӕндӕр хуызы фӕрӕз, ахадгӕ фӕрӕз ӕз нӕ зонын, адӕймаджы хъуыды кӕн чи сахуыр кӕна, ахӕм. Ерман ӕз дӕн фысджыты, нӕ фысджыты, Ирыстоны фысджыты цӕдисы правленийы уӕнг дӕр. Ӕмӕ уыцы хуызы мах арӕх фӕцӕуӕм скъолатӕм дӕр, студенттӕм хсӕнмӕ дӕр, уыдонимӕ фӕныхас кӕнӕм. Ӕмӕ уыдонӕн арӕхдӕр уыцы хъуыды фӕзӕгъын. Чиныг зӕгъын кӕсай ма кӕсай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхи хъуыддаг у. Фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды хъуыды кӕнын, кӕд дӕ фӕнды дӕ райсомыл асагъӕс кӕнын, ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды райсом цы кусдзынӕн, куыд уыдзӕн мӕ уавӕр, уыдӕттыл куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызы хъуыды кӕнын, уӕд дын зӕгъын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уӕд хъӕуы ӕрмӕстдӕр чиныг кӕсын. Чиныг куы нӕ кӕсай, хъуыдыгӕнын дӕр нӕ зоныс, ӕмӕ уӕд цавӕр адӕймаг дӕ? Уӕд дыл афтӕ зӕгъӕм, чи кӕцырдӕм ахъӕр кӕна, уыцырдӕм цӕудзынӕ, ӕндӕр дӕ ницы рауайдзӕнис. Нӕмӕнгӕй. Сывӕллоны бонтӕй фӕстӕмӕ адӕймаг кӕсын куы базоны, фондзаздзыдӕй дӕр, уӕд иуӕйтӕ цыппараздзыдӕй дӕр кӕсын базонынц. Ёсы карӕнӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ кӕсой нӕмӕнгӕй Къостайы уацмыстӕ, нӕмӕнгӕй Пушкины уацмыстӕ, Лермонтовы уацмыстӕ, дунеон фӕсарӕйнаг литературӕйы дӕр бӕлвырд фысджыты уацмыстӕ, уӕд хиуыл сӕ цардвӕндаг куы райдайа, уӕд ӕппындӕр ницӕмӕй фӕрӕдидзысты. Ӕртӕккӕ сӕ чингуытӕм хиц кӕнын тынг зын у, фӕлӕ уӕддӕр ныййарджыты архайын хъӕуы уыцы хъуыддагыл. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕ фӕлтӕр ма уыди тынг амондджын фӕлтӕр. Тынг нӕ, фӕлӕ тынг-тынг амондджын фӕлтӕр. Уымӕн ӕмӕ нырыккон технологитӕ чи сты, уыдон нӕ цардмӕ афтӕ арф нӕма бацыдысты. Ӕрмӕстдӕр уыди телеуынӕны цалдӕр каналы, уым уыдис иуӕй-иу хатт сывӕллӕттӕн цыдӕр равдыстытӕн дӕр ницы уыд. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕлтӕр уӕддӕр чингуытӕ кастысты. Чингуытӕ кастӕн ӕз дӕр, ӕмӕ мын сӕйрагдӕр уыцы рӕстӕг систы цавӕр чингуытӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Къостайы чингуытӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Пушкины аргъӕуттӕ, стӕй ма ноджыдӕр нӕ классиктӕй цалдӕр уацмыстӕ. Зӕгъӕм, кастӕн Косойты Арсены дӕр, цыдӕртӕ кастӕн Гӕдиаты Секъайӕ дӕр, фӕлӕ хӕс ӕвӕццӕгӕн не мбӕрстон уыцы рӕстӕг. Цӕуыл дзы ныхас цӕуы уыдӕттӕ, фӕлӕ мыл уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ тӕваг фӕбӕрӕг и уыцы рӕстӕг дӕр. Литературон критикӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ хъуамӕ зона бирӕ литературӕйӕ. Тынг бирӕ хъуамӕ зонай. Ӕндӕра хӕрын, куыд зӕгъдзынӕ, фыссӕг нӕ, кӕцыфӕнды фыссӕг дӕр райстай, фыссын дӕ хъӕуы йе сфӕлдыстадыл, ӕмӕ йӕ куыд зӕгъдзынӕ, хорз фыссӕг у, ӕвзӕр фыссӕг, кӕй ме абарай, уый дын куы нӕ уа, уӕд. Зӕгъӕм, не мдугонтӕй кӕйдӕр сфӕлдыстадыл фыссын ӕмӕ йӕ алыварс цы фысджытӕ и, уыцы 10, 15 кӕнӕ 20 кӕнӕ уыцы фысджыты сфӕлдыстад тыххӕй куы ницы зонон, уӕд мӕ уацхъуыдӕй кӕнӕ мӕ уацмысӕй цы рауайдзӕнис, цы зӕгъдзынӕн уӕд уыцы фыссӕджы тыххӕй. Хорз адӕймагмӕ хорз поэт у, нӕ, тынг хорз адӕймаг, тынг хорз поэт у, зӕгъгӕ, уый, мӕ уый та литературон критикӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕвзаг ӕмӕ мидис куы нӕ уой уацмысы, уӕд уый уацмыс нӕу. Уӕдӕ дзы цыдӕр проблемӕтӕ куы нӕ сиса фыссӕг, йе йӕ дуджы проблемӕтӕ, йе цыдӕр бӕлвырд адӕймаджы хъысмӕты фӕзилӕнтӕ, йе, зӕгъӕм, историон цыдӕр экскурс ӕмӕ историон цауты бындурыл цыдӕр уацмыс снывӕндын, уӕд уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, литературӕ нӕ уыдзӕнис. Уый уацмыс ӕнӕмӕнгӕй хорз у, ахӕм уавӕртӕ куы ӕмӕ дзы ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр, ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр цы равдисынмӕ хъавыди, уыдон чиныгкӕсӕгӕн ӕмбӕрстгонд кой фыссӕджы ӕппӕт уыцы хъуыдытӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у ӕнӕмӕнгӕй хорз уацмыс. Ерын иу зӕрдӕмӕ цӕуы, иннӕ зӕрдӕмӕ та нӕ цӕуы, та куыд загътон, афтӕмӕй дыккаг хъуыддаг у. Чи зоны, Пушкин дӕр алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ уый тыххӕй дунеон литературӕйы классик нӕу. Фысджытӕн критиктимӕ кӕдфӕнды дӕр вӕййы тынг хорз ахастдзинӕдтӕ. Уымӕн ӕмӕ фыссӕджы цавӕрфӕнды фыссӕг куы уа, цавӕрфӕнды бӕрзӕндтӕм куы схиза йе сфӕлдыстады, уӕддӕр ӕй критикы хъуыдытӕ хъӕуынц. Йӕ чиныг рацыдис, йӕ ног чиныг нӕ цыфӕнды классикӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы чиныг рацыдис, ӕмӕ фыццаджыдӕр уый ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыцы профессионалты, профессионалон цӕстӕнгасӕй йӕм чи ркӕса, мӕ йӕ хъуыдытӕ чи зӕгъа, уыдоны ныхасмӕ. Уыдоны ныхас куы нӕ фӕзына газетты, кӕнӕ цыдӕр наукон журналты, кӕнӕ литературон журналты, уӕд та мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыды кӕндзӕн афтӕ, ӕмӕ адӕмы хсӕнмӕ уыцы чиныг фӕндаг нӕма ссардта, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фысджытӕн ӕмӕ литературон критиктӕн кӕддӕриддӕр вӕййы ахӕм тынг хорз ахастдзинӕдтӕ. Фӕлӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ма цыдӕр адӕймагон миниуджытӕ, кӕнӕ ис ахӕм литературон критик ӕмӕ цӕфкалӕнтӕ чи кӕна, фӕлӕ уый литературон критик дӕр нӕу, ӕмӕ уый литературон критикӕмӕ ницы бар дары. Ӕнӕуи та, куыд зӕгъын, афтӕмӕй фыссӕг кӕдфӕнды дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы профессионалон цӕстӕнгасӕй йӕ хъуыды чи зӕгъа, ахӕм адӕймагмӕ. Чингуытӕ, ома, мӕнӕ бирӕ не сты, фӕлӕ мӕм ис цалдӕр чиныджы. Мӕ уал мӕ фыццаджыдӕр зӕгъын хъӕуы фыццаг чиныджы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Рӕстдзинады бирӕ азты дӕргъы кӕимӕ бакуыстон, уыдоны бакуыстон, уыдонӕй иу уыд Малиты Хасан, стыр хъыгагӕн не хсӕн нал и, фӕлӕ йын йӕ ном кӕддӕриддӕр хорзӕй мысыдтӕн ӕмӕ мысдзынӕн. Емӕ мӕ фыццаг чиныг рауадзынмӕ мӕ сразӕнгард кодта уый. Хъуыддаг рауад афтӕ, ӕмӕ мӕ диссертаци бахъахъхъӕдтон, ӕмӕ-иу мемӕ бирӕ хӕттыты афтӕ куыд хорз хистӕр, куыд сӕ хорз хистӕр, зӕрдӕйӕ кӕстӕртыл чи риссы, ахӕм хистӕр, афтӕ мемӕ бирӕ темӕтыл ныхас кодта. Мӕ иу афон ныхас уыцы хъуыддаг ӕррацыд, зӕгъгӕ, дам, диссертаци куы бахъахъхъӕдтай, уӕд, дам, зӕгъгӕ, уыцы диссертаци цы фӕци. Мӕ зӕгъын рауадзын хъӕуы, фӕлӕ йын бӕлвырд цыдӕр хабӕрттӕ хъӕуы. Фылдӕр та, сӕйрагдӕр та, кӕй зӕгъын хъӕуы, хца йӕ рауадзынӕн. Ӕмӕ мын уыцы хъуыддаджы мӕ уд тынг сразӕнгард кодта. Баныхас мын кодта уыцы чиныг лӕварӕмхасӕн рауадзыныл. Мын уый баныхас кодта. Ӕмӕ фыццаг уӕд мӕ диссертацийы бындурыл арӕзт монографи фӕзынди Цӕрукъаты Алыксандры сфӕлдыстад тыххӕй. Уый фӕстӕ уыцы чиныгыл бирӕ бӕстондӕр бакуыстон, дзӕвгарӕй фӕегъаудӕр кодтон, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Ногӕй йӕ раиртӕстон бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ уӕд рацыди дыккаг монографи дӕр. Уый та сӕйрагдӕр Алыксандрӕн, Цӕрукъаты Алыксандрӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи сфӕлдыстадимӕ баст у, фӕлӕ дзы иумӕйагӕй бацархайдтон йӕ рӕстӕджы литературон процесс равдисыныл дӕр. Уыдон уыдысты, зӕгъӕн ис, фыццаг ахӕм къахдзӕфтӕ, мӕнӕн уӕзгӕ къахдзӕфтӕ. Уый фӕстӕ та ӕндӕр цыдӕр проекттӕм дӕр о, рахизын бахъуыдис. Уыцы проект, кӕмӕй зӕгъыс, 30 осетин удививших мир, уыцы серия 30 сарӕзта рауагъдад «Респект». Ӕмӕ уыцы серийы иу чиныг ныффыстон цӕгӕй дӕр ӕз. Уыцы чиныг дӕр уыйас мӕн фыст нӕу, афтӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дзы ӕз бамбырд кодтон ӕрмӕстдӕр нӕ тӕккӕ зындгонддӕр адӕмы тыххӕй зындгонддӕр ӕрмӕг. Фӕлӕ уыимӕ дзы ис архивон ӕрмӕг дӕр, ныхас дӕр нӕ исы, фыццаг хатт мыхуыргонд цы къамтӕ ӕрцыди. Ома адӕймаг йӕхӕдӕг тынг зындгонд у, зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн дунейы дӕр, чи зоны, Ирыстоны дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, фӕлӕ йын кӕцыдӕр къамтӕ мыхуыргонд никӕм уыдысты. Ахӕм къамтӕ дӕр ссардтон бинонты архивты кӕмдӕрты ӕмӕ афтӕмӕй уыцы чиныг дӕр сырӕзти. Ӕмӕ у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цымыдисаг, ома мӕ чиныг уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ дзы нӕ зындгонд адӕмы тыххӕй, ахӕм гыццыл энциклопеди нӕ зындгонд адӕмы тыххӕй у. Афтӕ цыбырӕй ныхас, фӕлӕ бӕстон ныхас, фысджытӕй дӕр цалдӕры тыххӕй дӕр, зӕгъӕм, нӕ зындгонд музыкӕйы къабазы зындгонд, культурӕйы дӕр къабаз зындгонд адӕмы спорты къабӕзты, ӕмӕ дзы райсӕн ис цыдӕр цымыдисаг ӕрмӕг нӕмӕнгӕй уырдыгӕй. Ис ма мӕм, уый дӕр ма бафтауын, ис ма мӕм ахӕм гӕстӕн, Агънаты гӕстӕны Сфӕлдыстад иртасыны фӕлтӕрӕн уыцы чиныг дӕр рацыдис, уым та куыд литературон критик, афтӕ аргъ кӕнын Гӕстӕны ног роман Темыры кӕстӕр чызг. Уый фӕстӕ ма иу роман раст, фӕлӕ уыцы рӕстӕг уый уыди йӕ тӕккӕ ногдӕр роман, йӕ тӕккӕ ногдӕр уацмыс. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр мӕ хъуыдытӕ загътон хицӕн чиныджы хуызы. Рауагъдад Иры зӕрдиагӕй кусын нӕ классикты чингуытыл, ног нӕмттӕ гом кӕныныл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ нырыккон, мӕ ныртӕккӕйы бынат. Рауагъдад Иры рагӕй нӕ кусын, мӕнӕ ацы аз райдыдтон ам кусын. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый размӕ цыдӕр хуызы ӕмгуыст мын уыдис. Чингуытӕ куыд журналист, куыд фыццаг Рӕстдзинад, газет Рӕстдзинад кусӕг, стӕй та куыд газет Северная Осетия кусӕг парахат кодтон. Чингуытӕ дзырдтон ног рауагъдты тыххӕй, фӕлӕ ныр та афтӕ рауади ӕмӕ мӕхӕдӕг райдтон кусын рауагъдад Ирӕн. Йӕ сӕйраг нысан рауагъдад Ирӕн уыдис ӕмӕ ныр дӕр у национ чиныг, ирон чиныг национ ӕвзагыл фыст чингуытӕ парахат кӕнын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ классикты, нӕ нырыккон фысджыты уацмыстӕ парахат кӕнын, нырыккон фысджыты уацмыстӕ дӕр уадзын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иронау чи фыссы, уыдонуӕттӕ дӕр, уырыссагау чи фыссы, уыдонуӕттӕ дӕр. Диссаджы редактортӕ. Иннӕ рауагъдӕтты редактортӕ ӕппындӕр нал, иннӕ рауагъдӕттӕ уадзынц ӕрмӕстдӕр цы сӕм ӕрбахӕссынц, уыдон. Куыд цӕмӕй ӕрбахӕссынц, афтӕмӕй. Махмӕ та алы чиныгыл дӕр бакусынц редактортӕ. Уыцы редактортӕй дӕс ӕмӕ 20 ӕмӕ уымӕй фылдӕр рӕстӕг кусынц ам. Ӕмӕ йе рохӕдӕг ахъуыды кӕнут, цы фӕлтӕрддзинад сӕм ис, ӕмӕ чиныгыл дӕр куыд кусынц, ӕмӕ адӕмы размӕ дӕр цавӕр чингуытӕ хӕссынц, ууыл. Ӕнусы размӕ райгуырын Цӕрукъаты Алыксандрӕн йӕхицӕй аразгӕ сгуыхт нӕ уыд, фӕлӕ уыимӕ йӕ цард йӕхӕдӕг сӕнусон кодта. Уыимӕ ӕппынӕдзух архайдта цард ӕмткӕй райсгӕйӕ рӕсугъд кӕныныл. Йӕ зонд, йӕ уд, йӕ аивадон фӕллой не вгъау кодта нӕ Фыдыбӕстӕ, нӕ ирон адӕмы ном сфӕлдыстады хохы цъупмӕ сисынӕн. Ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, уыцы бӕрнон хӕс йӕ къухы кӕй бафтыд. Поэт уыдонимӕ йӕхи ном йӕхӕдӕг систа уыцы бӕрзӕндмӕ, мӕ адӕмӕн ӕз фарнагур цӕуын, зӕгъгӕ, ныфс бавӕргӕйӕ. Йӕ фӕдонты хӕс та у ног бонты пехуымпары. Йӕ фӕдонты хӕстӕуы ногбонты пахуымпары мадӕлон ӕвзагыл дзырд кӕсын, иртасын, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Ис мӕм мӕнӕг дыууӕ монографийы, ома диссертаци бахъахъхъӕдтон, куыд загътон, афтӕмӕй. Темӕ равзарын афон куы рцыдис, уӕд мӕм мӕ наукон разамонӕг Джыккайты Шамил бадзырдта. Ӕмӕ мын загъта, рӕсугъд хъуыддаг цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауади ӕмӕ мын радта ӕрмӕстдӕр уыцы темӕ. Ӕндӕр темӕ мын нӕ радта. Мӕнӕ, дам, Цӕрукъаты Алыксандры сфӕлдыстадмӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ, дам, уый равзарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдмӕ ахуыр дӕр фӕдӕн университет, уӕдӕ скъолайы дӕр, программӕйы дӕр куыд нӕ зыдтон, Цӕрукъаты Алыксандр чи у, нӕ литературӕйы цы бынаты вӕрд и. Фӕлӕ фыццаг уадиссаг тынг нӕ бацин кодтон, уымӕн ӕмӕ мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕндыди прозӕйыл, прозаикон уацмысты тыххӕй бакусын. Уыдон мӕм цымыдисагдӕр каст, уыдон мын куыддӕр мӕм афтӕ каст, цыма уыдоныл дзурын ӕнцондӕр уыдзӕни. Фӕлӕ хӕрзцыбыр рӕстӕг рацыдис уацмыстӕ, Цӕрукъаты Алыксандры уацмыстӕ. Райдыдтон кӕсын, куыд ома наукон куыст фыссын кӕй хъӕудзӕн, ахӕм адӕймаг ӕмӕ йын йӕ дунемӕ куы бацыдтӕн, ноджы ма куы фехъуыстон мӕ разамонӕг Шамилы ныхӕстӕ дӕр уыцы адӕймаджы тыххӕй, уӕд ын тынг бауарзтон йе сфӕлдыстад. Ӕз фӕсмон кӕнын ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл. Цӕрукъаты Алыксандр скусын куы райдыдтон, йӕ сфӕлдыстад ӕвзарын куы райдыдтон, ома куыд аспирант, афтӕ уӕд ма уыдис удӕгас. Фӕлӕ стыр хъыгагӕн нӕ мын бантысти бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ йемӕ фембӕлын. Фӕлӕ уӕддӕр мын ахӕм йӕ портрет, куыд адӕймаджы портрет дӕр, стӕй куыд фыссӕджы портрет дӕр мӕхицӕн сарӕзтон ӕххӕстӕй, уымӕн ӕмӕ мын куыд зӕгъын, афтӕмӕй Шамил бирӕ радзырдта уый тыххӕй. Шамилӕ йӕхӕдӕг ын кодта тынг стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ Цӕрукъаты Алыксандр мӕнӕ йӕ рӕстӕджы куыд загътой, мы дам все вышли из Гоголевской шинели, зӕгъгӕ, афтӕ Цӕрукъаты Алыксандры Синелӕй рацыди Шамил йӕхӕдӕг дӕр, Ходы Камал дӕр, Малиты Васо дӕр, Хъодзаты Хсар дӕр ӕмӕ мӕнӕ Йосы сызгъӕрин кӕнӕ ӕвзист дугӕй схонӕм нӕ литературӕйӕн, уыцы фысджытӕ куы фӕзындысты, уӕд уыдонӕн иууылдӕр сӕ развӕдгӕнӕг, сӕ ахуыргӕнӕг уыдис Цӕрукъаты Алыксандр. Уымӕн ӕмӕ уыди хистӕр ӕмӕ уый уацмыстӕй сӕхицӕн бирӕ райстой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕ арф бынат бацахста. Литературӕйы арвы тыгъдады поэты стъалы рухс у, у ӕрдзон фӕзындау. Ныккӕлы цӕссыгӕй къӕвда, фӕлӕ стъалыйы рухс мынӕг нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ нын баззад поэт-лирик, поэт-тохгӕнӕг. Махмӕ гыццыл фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Хистӕр къласы куы ахуыр кодтон, иуӕндӕсӕм къласы рауагъдон куы уыдтӕн, уӕд нӕм ӕрбацыдысты ирон филологийы факультетӕй дыууӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕджы. Ӕмӕ йӕ куыддӕр базыдтой ирон филологийы факультетмӕ цӕуынмӕ хъавын, уый афтӕ уайтагъддӕр ӕмдзыхӕй афтӕ зӕгъынц иумӕ, уӕдӕ, дам, уӕд Шамилы базондзынӕ. Ныхас цыди Джыккайты Шамил. Уыцы рӕстӕг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ йӕ ӕмбӕрстон, чи у, цы у, мӕ чингуыты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдтон, йӕ уацмыстӕ йын кастӕн. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр уый фӕстӕ ахуырмӕ куы бацыдтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, кӕй бахаудтон ӕцӕг профессионалты коллективмӕ, факультеты кӕй кусы ӕцӕгӕйдӕр предмет дӕр чи зоны, студенттимӕ кусын дӕр чи зоны, ахӕм архоргӕнджытӕ. Фыццаджы та ӕцӕгӕйдӕр уыди Джыккайты Шамил. Уый мыл тынг ахадыдта уыцы рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ йӕ адӕймагон миниуджытыл дӕр бирӕ дзурӕн ис. Бирӕ рӕстӕг дзурӕн ис йӕ литературон куыстыл, куыд ахуыргондыл дӕр, куыд ахуыргонд, афтӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ уыцы рӕстӕг райдыдтой, уымӕй зӕгъӕн ис, афтӕ. Уыдтӕн ӕнӕуи ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райстон. Иу гыццыл скъолайы дӕр практикӕйы уыдтӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ нӕ зонын, куыд рауадаид хабар уый, фӕлӕ мӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕхицӕн бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы ргомӕй куы зӕгъон, уӕд фӕхуыдтой газет Рӕстдзинад-мӕ мӕ хъарутӕ бавзарынмӕ. Ӕмӕ куыддӕр зӕгъӕн ис, афтӕ каст цы бон фӕдӕн, факультет, цы бон уым райдыдтон кусын. Цӕмӕндӕр Наджан уый размӕ уыйас бирӕ фысгӕ дӕр ницы кодтон, ома газеттӕм, журналтӕм уыцы хабар куыд, куыд вӕййы, афтӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕмдзӕвгӕтӕ фыстон, цыдӕр радзырдта мӕхӕдӕг мӕхицӕн, фӕлӕ уыцы кар уый скъоладзауӕй, студентӕй, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр фӕфыссы. Фӕлӕ мӕ уырдӕм фӕхуыдтой, цӕмӕйдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, бацамыдта мӕ фӕндаг мын уырдӕм скодта, ома уый загъта, уым газетӕн ис нӕм ахӕм лӕппу, зӕгъгӕ, Хозиты Барис, уый уӕд куыста факультеты журналисттимӕ, уымӕ факультет иу уыди мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ Хъесаты Валодя сӕйраг редактор, Схойты Хазби редакторы хӕдивӕг, Цомайты Ростислав спортхайад сӕргълӕууӕг Хёдонмӕ бахаудта ӕмӕ Хёдон газет систы мӕ ахуыргӕнджытӕ. Спорты къабаз та равзӕрстон уымӕн, ӕмӕ райдайгӕ журналистӕн уӕддӕр спорт ӕмӕ культурӕйӕ ӕнцондӕр фыссӕн ницӕуыл у. Уым бӕрнондзинад дӕр къаддӕр у, уым фӕлтӕрддзинад райсын дӕр ӕнцондӕр у уыцы хабӕртты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕндаг райдыдта спорты ӕмӕ культурӕйы фарстатыл дзурынӕй ӕмӕ фыссынӕй. Ис, бинонтӕ ис. Иу хатт мӕхӕдӕг кӕмӕйдӕр интервью райстон, истон нӕ зындгонд адӕмӕй. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕз дӕр уыцы фарстмӕ ӕрхӕццӕ дӕн, фесты хабӕрттӕ иууылдӕр хъуамӕ стон, ацон ӕмӕ мӕм зӕгъын, дӕ бинонты тыххӕй радзур. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, бинонтӕ ис, ис бинонтӕ. Мӕ уыле дзуапп ахицӕн и. Мӕнӕн дӕр ӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын у, бинонтӕй ӕнӕ бинонтӕй кӕй зӕгъын хъӕуы цард дӕр райдзаст ницы хуызы уыдзӕн, стӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕхи бафӕрсдзынӕ, цы кӕнын, цы аразын, уыдон кӕй тыххӕй аразын ӕмӕ сӕ цӕмӕн аразын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕй тыххӕй кусон, кӕй тыххӕй архайон, уый мын ис. Хӕрз цӕстӕй кӕсынц, уый та зын бамбарӕн нӕу иуӕй, уымӕн ӕмӕ ацы куысты ацы куысты материалон ӕгъдауӕй хорзӕхтӕ не ссардзынӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хатт ацы сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, уый зын бамбарӕн вӕййы. Ӕнӕхъӕн бон бадыс кӕмдӕр куысты, стӕй та хӕдзары дӕр бадыс, та уым дӕр цыдӕртӕ фыссыс, цыдӕр хабӕрттӕ дын куысты нӕ фесты мӕ сӕ дарддӕр ныффыссын хъӕуы, дарддӕр стъӕлфы сывӕрын хъӕуы. Мӕ уыдӕттӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын бамбарӕн вӕййынц. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмбарынц ӕй ӕмӕ йӕ зонынц, цы куыстыл хӕст дӕн, уый. Сывӕллӕттӕ рын тынг хорзӕй зонынц, мӕ чингуытӕ кӕцытӕ сты, мӕ чингуытӕй ӕвналӕн кӕцытӕм и, кӕцытӕ та уыдоны ницӕмӕн хъӕуынц, ӕппӕт уыдӕттӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зонынц ӕй ӕнӕмӕнгӕй, мӕ куыст цӕимӕ баст у, уый. Чи зоны, нӕ зӕгъын, фыссӕджы бинонтӕ хӕстӕй раз ницы хуызы уыдзысты ӕртӕккӕйы дуджы, уымӕн ӕмӕ сӕ уавӕртӕ афтӕ сты. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр цард азмӕ цӕуы. Уый хорз. Мӕхӕдӕг сын ӕппӕт фыццаг бакастӕн Къостайы Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, иронау фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллӕттӕн кӕй ныффыста, уыдон. Уый фӕстӕ та сын райстон ӕмӕ сын бакастӕн, уыдысты хӕрз гыццылтӕ нырма, фӕлӕ сын райстон ӕмӕ бакастӕн Джек Лондоны радзырдтӕй цалдӕр. Уыдысты зынӕмбарӕн сывӕллӕттӕн, фӕлӕ дзы уыди цы, уыди дзы мӕнӕ ныв кӕны адӕмы, хъайтар адӕмы сурӕттӕ. Ӕмӕ сын уый фӕстӕ уый бакастӕн. Стӕй сын бакастӕн, ома фыццаг уымӕй райдыдтон, стӕй та сын бакастӕн нарты кадджытӕй цыдӕртӕ, цӕмӕй сӕхимидӕг уӕддӕр гыццыл уыцы хъайтарты ӕмӕ нӕхи хъайтарты сӕ бон кӕрӕдзиуыл абарын уа, уый тыххӕй. Ахӕм цыдӕр фӕлтӕрддзинад афӕлвӕрдтон ӕмӕ мӕ хъуыддаг ӕвзӕрдӕр нӕ фӕци хуыздӕр йеддӕмӕ. Царды мидӕг ын тынг зын уыдзӕни уӕд, куы ницы аива нӕ бӕстӕйы уӕд, фӕлӕ ацы хъуыддаджы ӕз фидар зондыл лӕуд дӕн. Йӕхӕдӕг хъуамӕ адӕймаг йӕ фӕндаг равзара. Кӕмдӕр ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы уыныс, ӕмӕ йӕм цӕмӕдӕр цыдӕр курдиат и сывӕллонмӕ, уӕд ӕй уыцырдӕм фӕцаразын ӕмӕнгӕй. Кӕдӕм гуманитарон къабазмӕ курдиат и, ӕмӕ йӕхӕдӕг не мбары уыйас, ӕмӕ фӕнды, зӕгъӕм, ӕнӕмӕнгӕй юрист суӕвын. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды та уыныс, юристы дзы зынтӕй рауайдзӕн уый, уӕд ӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы фӕцараз уыцы фӕндагыл гыццыл ӕндӕрдӕм. Фӕлӕ иумӕйагӕй та хъуамӕ алчидӕр, алы сывӕллон дӕр уыцы фӕндаг ӕвзара йӕхӕдӕг. Йӕхӕдӕг. Йӕ миддуне йӕм, йӕ мидхъӕлӕсӕн цы дзуры, уыцы фӕндагыл хъуамӕ цӕуа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндагамонӕг ын уа афтӕмӕй. Иу афон уыди цыдӕр ахӕм уавӕртӕ, ӕмӕ кӕмӕдӕр тынг смӕсты дӕн. Ныхас цӕуы адӕймагон хабӕртты нӕ профессионалон куысты мидӕг цыдӕр хабӕрттыл. Ӕмӕ йӕм тынг смӕсты дӕн кӕмӕдӕр. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг мӕ размӕ кӕмдӕр газеты фӕци иу ахӕм раст хъуыды. Иумӕйагӕй не мидис зӕгъдзынӕн. Дӕ размӕ, дам, кӕцы рӕстӕг фӕци мӕ размӕ? Дӕ размӕ, дам, ӕвзӕр адӕймаг куы фӕуа, уӕд, дам, ын ныххатыр кӕн. Кӕннод, дам, ӕвзӕр адӕмы нымӕц ноджы фылдӕр фӕуыдзӕн. Ома, уӕд дӕхӕдӕг дӕр уый хуызӕн суыдзынӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыды мын кӕмдӕр царды мидӕг цыдӕр ахӕм фӕндагамонӕг дӕр сси, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг раст хъуыды. Ӕмӕ уыцы хъуыдыйыл хӕст, уыцы хъуыдыйыл хӕст чи уа, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕмӕй фӕрӕдидзӕнис.